Yango khai yango. Nong nong naising tong na. Bathak paidro. Ang oro wngkha phaimani, ta hwnai teacher day o phaimani ang reserve. Reserve phainai borok pai, paikhe painai, phainai tiffin khlainani phainai. Phainai bathak drop, bwrwi second drop haikhe kere kere khana, khana mano yagulo ang nokhorno naikhe, nokhorno, nokhorni male aswk bisingo kwthaka. To borok da dukhu mankha? Borok kisa dukhu mankha, bising saka tei kisa se bising phaikha. Borok bwswk borok bisingo tongmani? Khoroktham. Khoroktham. Masa nokajak tei mangni bisingo dajak, kajak. Dukhu mankha, tam tam dukhu mankha borok? Bokhorok simi thwi phaikha, bising tei. Tabuk borok hospital? Hospital o, Khumulwng. Nok bo jagani phaimani? Nok Bisram Mojani. Bisram Mojani. Bisram Mojani. Tabuk omo rok khainani hinwi no kunu complain ba current department? Current department to phone khlaikha, phone khlaikha, phaising oro parani dara thangno. Ano phaiya kok khlai ma khlaiya. Bathak Debbarma. Nini bumung khe tamo? Romesh Debbarma ni. Romesh Debbarma. Bisram Mojani. Bisram Mojani, nwng auto chalok ta? Nini bumung tamo? Romesh Debbarma.